Бул баарынын кызы, мен опекомун, мен жооп беремин. Кыз аякка келсе, мал ошо жака кетет деп мага бербей койду. Мен кайтыш болгондон кийин опекомго булар талашкан. Аякка эки ирет жалынган. Ага, мен алчы, өзүң алып алчы. Мага Валя урушады, кыйналып кеттим. Туруп кемейт мен. Мен жумушум жок, жаңадан келдим. Үйүм жок, каза өрөтүм. Сиз неге ак сәүлеге берсин деп? Енді бұл дұрыс қарамай отыр ғой. Кетті. Жалаған кейіп бара түсіндіріп тұр айтыңшы. Мен де жылаймын мен, болды жылама. Мен де көгім бос. 109 ырғара, 82 жылқы баласы. Жақсы. Сиыр бір тана, бір бие, бір жылқы қалды. Малдың бәрін бытырлатып, сатып, ақшасының бәрін жеп. Сіздер қыздан айырылып қалсаңыз, бәрінен айырылып қалайын деп тұрсыздар. Жаңа маусым сәрсенбі күні КТК-да.